New Hope Ministry International latsiam nkinglou bammei guay na ta thuanc riu e. Reymei Korinthmei 16 tuang 13 khou kumna hy e: Ntak nrakna bam o, lwmmei khou ding ntip bam o. Ntak nrakna bam o, lwmmei khou ding ntip bo twna Paul rui dinclou e. Peter rui ni, nangniw ramh thayna ntak nrakna bam o, nangniw ta zauczihmei ravsic hei, rav bammei kamang liangpui kumcna, thow kumhmei ta swluai tow puni cho twna riktat bam e twna kakhymlou dat muay e. Tingmik kathuic lungh khang aniu karamcna taanvmei khou, aniu ta swmutlou mak khang rui ntak nrak bam dai. Ringhpouc khou lwmna nganglou mak lana, lungning tanna aniu rana, aniu pumtan khou nganglouna bam khou rui, nkhamh khou aniu lungniuna katsik bam puni e. Mi latsiam rui, lungniuna lungmei panty khou kailou mak khang rui, ntak nrakna Ringhpouc khouna nganglou thay khang meic guayna ta kasulou diu o. Thuanc ku the.